Chun Lalpa chun Mosie kuoma, Pharaoh le Aigupta ram chunga hri pakhat la hung intlungtir nawk ka tih. Chu hnunga chun hitaka inthawk hin infetir a ti cheu a, an fetir pha cheu chun a namin nam suok fai vawng a ti cheu a. Mipuihai hrieta chun hril la, pasal tin le nuhmei tinin rangkachak le tangkaruo incheinahai an tuol bawmhaia inthawkin haw seng raw hai se, a ta. Chun Lalpa chun Aigupta mihai mithmua chun Israel mihai chu ditsakna an neitir ta a. Mosie ngei khawm chu mipui mithmu le Pharaoh siehlawhai mithmua Aigupta ram sunga chun mi lien tak a ni bawk a. Chun Mosie chun, Hieng ang hin Lalpain a tih, Zanril vela Aigupta mihai lai fe suok ka ta, Aigupta rama nau lutir po po, Pharaoh nau lutira lalṭhungpha inchunga inthawka burawtnaa sinthaw suoknu nau lutir tak chen le ran ruol le hmasa takhai chu chun thi fai vawng an tih. Chun Aigupta ram sung po poa chun ṭap ri nasa tak um a ta, chuongchun chuong ang hrim chun a la um ngai der naw a, um khawm um nawk ta der naw nih. Nisienlakhawm Israel mihai le Aigupta mihai kara chun Lalpain ieng ang lawma danglamna am a sie a na ti in hriet theina dingin Israel thlahai chu ran le mihriem chunga khawm ui pakhat khawm in ngak naw nih. Chun hieng i siehlawhai po po hi ka kuoma hung an ta, ka hmaa bawkkhupin nanga zuitu dinghai po po le chun suok rawh mi tieng an ta. Chun chu hnunga chun suok tang ka tih, a ta. Pharaoh kuoma inthawk chun lungsen takin a suok ta a. Chun Lalpain Mosie kuoma, Aigupta rama hin ka thilmakhai sukpung a ni theina dingin Pharaoh chun in thu a ngai naw ding a ni hi, a ta. Chun Mosie le Aron chun Pharaoh hmaa chun thilmakhai po po chu an thaw ta a. Nisienlakhawm Lalpa chun Pharaoh lungril chu a sukngar a, Israel thlahai chu a rama inthawkin an fe suoktir chuong naw a. Exodus bung 12. Fekan ruoi. Chun Aigupta rama chun Lalpain Mosie le Aron kuoma chun a hril a, Hi thla hi in ta dingin thla inṭanna ning a ta, in ta dingin kum khata thla hmasa tak ning a tih. Israel mi inkhawmhai po po lai chun thu hril unla, mi tinin an pahnamhai ang peiin beramte la seng raw hai se. Sung khat ta dingin beramte pakhat, chun sung khat chu beram pakhat fa dingin an tlawm ta law chun, ama le a tuol bawm chun beramte pakhat a mi tamzie ang peiin hmang an ta, mi tin fak tawk ang peiin beramte chu tiem in tih. In beramte chu a chal kum khat mi soisel bo a ni ding a na, kel ruol laia inthawkin amanih, beram ruol laia inthawkin amanih la tum in ta, chu thla ni 14 chen chun kawl in tih. Israel mi inkhawmhai po po chun zan tieng chun that an tih. Chun a thisen chu lang an ta, an bu fakna in a ban sir tuok ve vehai le kawtkhar chunga nal an tih. Chun chu zan chun a sa chu meia raw hminin, bei hmin chawlṭhang lo le fang an ta, hlo hnakha le fang an tih. A selin amanih, tuia suongin amanih fa naw unla, amiruokchu meiin raw ro. A lu le a kehai le a sunghai le chun zingkar chena dingin a iengkhawm inhla ding a ni naw a, nisienlakhawm zingkar chena um taphawt chu meia raw hmang in tih. Chun hieng ang hin fang in tih: In dir kei sa zingin, in kea pheikhawk bun sa zingin le in kuta in hmawl chawi sa zingin Lalpa fekan ruoi ṭhe a na, inhmaw takin in fak ding a nih. Chu zan chun Aigupta ram fe thleng ka ta, ran le mihriem khawm Aigupta rama nau lutir po po chu ka sukhlum ding a ni si a. Chun Aigupta mihai pathienhai chunga khawm rorêlnahai intlungtir bawk ka tih, Lalpa chu ka nih. Chun thisen chu in ta dingin in umna inhai inchikna nîng a ta. Chun thisen chu ka hmu pha chun nangni chu fe kân ka ti cheu a, Aigupta ram ka hung hrem lai khawm chun nangni sukbohmang ding cheuin in chunga hri hrim hrim um naw ni a. Chun hi ni hi in ta dingin hriet zingna nîng a ta, Lalpa kuoma ruoiṭhena nei hlak in tih. In thlahai chenin kumkhuoin dân angin hi ruoiṭhena hi nei in tih. Ni sari sûng chu bei chawlṭhang lo in fâk ding a na, ni khat nia inthawk khawmin in inhaia inthawkin chawlsi hmang vawng in ta, ni khat nia inthawk ni sari ni chen chun mi tukhawmin bei chawlṭhang a fâk chun, chu mihriem chu Israel mia inthawka thleithlâk a ni ding a ni si a. Chun ni khat ni chun in ta dingin inkhâwmpui inthieng um a ta, a ni sari ni khawmin inkhâwmpui inthieng um bawk a tih. Chuong nihaia chun sin iengkhawm in thaw ding a ni nawh. Mi tinin fa naw thei an ni naw tih, an ni naw a, chu ruok chu thaw thei in tih. Chun bei chawlṭhang lo ruoiṭhe chu in ser in ta. Chu ni la la chun in mihai chu Aigupta rama inthawkin ka ṭhuoi suok ding a ni si a. Chuleiin hi ni hi kumkhuoin in thlahai chenin dâna neiin in ser in tih. Thla hmasa tak ni 14 zântieng inthawkin chu thla bawk ni 21 zântieng chenin bei chawlṭhang lo in fâk ding a na. Ni sari sûng chu chawl hrim hrim inahai hmu a ni ding a ni naw a, mi tukhawm bei chawlṭhang fatu chu mikhuol khawm ni sien, a rama pieng khawm ni sien, chu mihriem chu Israel mipuihai laia inthawka peithlâk nîng a tih. Chun chawlṭhang hrim hrim chu iengkhawm in fâk ding a ni naw a, in umna taphawtahai chun bei chawlṭhang lo in fâk ding a nih, a tih, a ta. Chun Mosie chun Israel upahai po po chu a ko khâwm a, an kuomah, Fe suok unla, in sûngkaw tamzie ang peiin berâmte la unla, fe kân ruoi dingin that ro. Chun husop bawr lâng in ta, thlenga thisena chun inching in ta, chu thlenga thisen chun ban sir tuok pahnihai le kawtkhar lu chung chu nâl ro. Chun zingkar a ni hmakhat chu tukhawm a kawtkhara chun suok hlek naw raw se. Aigupta mihai hrem dingin Lalpa chu a fe thleng ding a ni si a. Chun ban sir tuok pahni le kawtkhar lu chunga thisen chu a hmu chun, Lalpa chun kawtkhar chu fe kân a ta, in inhaia chun nangni sukrinum ding cheuin sukbohmangtu chu hung tir naw a nih. Chun hi thil hi dâna neiin nangni le in thlahai chenin kumkhuoin in inser in tih. Chun hieng hi hung nîng a ta, a thutiem anga Lalpa ram a pêk ding cheu in tlung pha khawma, hi rawngbâwlna sin hi in kawl zing ding a nih. Chun hieng hi nîng a ta, in nauhaiin hi hi ieng tina am a na an ti pha cheu, Aigupta mihai a sukhlum a, ei inhai a sanhim laia, Aigupta rama Israel thlahai inhai fe kântu Lalpa fe kân inthawina chu a nih, ti nîng in tih, a ta. Chun mipui chu an lu an suk a, chibai an bûk a. Chun Israel thlahai chu an fe a, chuong ang chun an thaw ta a. Lalpain Mosie le Aron thu a pêk ang ngei chun an thaw ta a. Hripui nuhnung tak nau lutir thina. Chun zânril lai chun hieng hi a na, Lalpa chun Aigupta rama nau lutir po po, Pharaoh nau lutir, a lalṭhungphaa ṭhunga inthawka lung ina intâng sal nau lutir chen le ran ruolte hmasa tak chen chu a hung sukhlum ta a. Chun zâna chun Pharaoh chu a tho a, a siehlawhai le Aigupta rama mi po po le chun an tho ta a. Aigupta rama chun ṭap nasa tak el chu a um ta a. In tin el chu mithi um nawna hrim hrim a um si naw a. Chun zana chun Mosie le Aron chu a ko a, Tho unla, Israel thlahai le chun ka mihai inthawkin fe hmang dai ro. Chuongchun fe unla, in ti ta angin Lalpa rawng chu va bawl ro. In ti ta angin in bawng ruolhai le in beram ruolhai chu ṭhuoi unla, fe nghal ro. Chun kei khawm mal mi sawm pek bawk unla, a ta. Chun Aigupta mihai chun an mihai chu Israel mihai inhmaw taka insuoktir dingin an phut a, Mithi vawng ding ei ni hi, an ta. Chuongchun Israel mihai chu an bei siemna thukhai chu puona tuoma an liengkovahai putin an beihai chu chawlphul lo chu an chawi ta a. Chun Israel thlahai chun Mosie thu ang pei chun an thaw a. Chuongchun Aigupta mihai ta silfen le rangkachak le tangkaraw incheinahai chu an puk tawl a. Chuongchun Lalpan Israel mihai chu Aigupta mihai mithmua chun ditsakna an neitir a, an hni taphawt chu an pek pei ta a. Chuongchun Aigupta mihai chu an suksiet ta a. Israelhaiin Aigupta an maksan. Chun Israel thlahai naupang nawi tiem lova puitling ruok khawm 60000 lai chu Rameses inthawka Sukoth chen kein an fe ta a. Chun mi chilak tam tak, chun mi chilak tam tak khawm anni le an fe ve a. Chun bawng ruolhai le beram ruolhai le ran ruol tam tak el chu an fe bawk a. Chun Aigupta rama inthawkin beihlawm an hung chawihai chun chawlṭhang lo beiphekhaiin an zeu a, chawlṭhang lo a ni hrim a. Aigupta rama inthawka a nama nam suok el an ni leiin le an muong thei ta naw leiin fak ding iengkhawm an inbuotsai naw a. Chun Israel thlahai thang sung, Aigupta rama an thang sung chu kum 430 a nih. Chun kum 430 tawpa chun hieng hi a na, chu ni char chun hieng hi a na, Lalpa mipuihai chu Aigupta rama inthawkin an fe suok ta a. Aigupta rama inthawka a hung ṭhuoi suok leia Lalpa ta dinga an inser ding chu a nih. Chun zan chu a nih, Israel thlahaiin an thlahai nawk sawng chen khawm an inser ding chu. Fekan ruoiṭhe dan. Chun Lalpa chun Mosie le Aron kuomah, Fekan ruoiṭhe dan ding chu hi hi a nih: Ram dang mi chu an fak ve ding a ni nawh. Nisienlakhawm mi tin siehlaw tangka suma inchawk tah, ama chu sertan pek tah a ni bawk chun fa veng a tih. Mikhuol le inhlawfa le siehlaw chun chu chu an fak ve ding a ni nawh. Inkhat chauha fak ding a na, a sa iengkhawm chu tuola inchawi dawk ding a ni nawh a, a ruo khawm insuktliek hlek ding a ni bawk nawh. Israel mi mipuihai chun hi hi an kawl tlat ding a nih. Chun hnam dang dang mi nang le fe ve an um a, Lalpa kuoma fekan ruoiṭhe hmang ve ding chun pasal po po chu an ser intantir la, chun hung inhnaitir la hmang raw se. Chun ama chu chu rama pieng ang bawk chun ning a ta, sertan lo mi chun chu chu an fak ding a ni si naw a. A ram mi ni ta le hnam dang mi ta ding khawmin dan pakhat ning a ta, a ta. Hieng ang ngei hin Israel thlahai po po chun an thaw a, Lalpan Mosie le Aron thu a pek ang ngeiin an thaw a. Chun chu ni chun hieng hi a na, Lalpa chun Israel thlahai chu an pawl ruol angin Aigupta rama inthawkin a ṭhuoi suok ta a. Exodus bung 13. Nau lutir taphawt inhlanna. Chun Lalpa chun Mosie a biek a, a kuomah, Israel thlahai laia nau lutir, sul hung keu taphawt, mihriem khawm, ran khawm, ka kuomah hung inhlan vawng rawh, ka ta a nih, a ti, tiin. Bei chawlṭhang lo kût. Chun Mosie chun mipui kuoma chun, Aigupta ram sala intanghai hmuna inthawkin in hung suok ni kha hre zing ro. Lalpa kut hrat chun chu hmuna inthawk chun a hung ṭhuoi suok cheu a ni kha. Chuongchun chawlṭhangbei chu fâk a ni ding a ni nawh. Hi ni Abib thla hin in hung suok a ni hi. Chun Lalpain Kanaan mihai le, Hit mihai le, Amor mihai le, Hiv mihai le, Jebus mihai ram in thlatuhai kuoma pêk dinga a tiem cheu ram, khuoizu le nena tuia luong rama chun a ṭhuoi lût pha cheu chun, hi thla bawk hin hi rawngbâwlna hunbi hin in hmang ding a nih. Ni sari sûng chawlṭhanglobei fâng in ta, a ni sari ni chun Lalpa kuoma ruoi ṭheng in tih. Ni sari sûng chun chawlṭhanglobei fâk ding a na, chun in kuoma hrim hrim chawlṭhangbei hmu a ni ding a ni nawh. In ram sûng po po le nangni kuoma khawm chawl hrim hrim hmu a ni ding a ni nawh. Chun chu ni chun i naupa amanih, Aigupta rama inthawka ka hung suok laia Lalpain thil a mi thawpêk ta leiin thaw a nih, tiin hril i ta. Chun Lalpa dân chu i baua a um theina dingin i mithai kâra hriet zingna ding le i kuthai chunga nangma ta dinga inchikna dingin nîng a tih. Lalpa kut hratin Aigupta rama inthawkin a ṭhuoi suok ta si che a. Chuleiin kum tinin hi hi a hun peia dân angin i hmang ding a nih. Nau lutir le ran pieng hmasa takhai. Chun i thlatuhai le nanga kuoma i tiem ta anga Kanaan mihai rama Lalpain a ṭhuoi lût pha che a, chu ram chu a pêk pha che chun, i ran neite hmasa takhai le nau lutir sul hung keutu chun Lalpa ta biek dinga sîng i tih. Naupasalhai chu Lalpa ta nîng an tih. Chun sabengtungte hmasa tak chu ram berâmtein intlan i ta. Chun intlan naw ding chun a ring chu her bawng i tih. Chun i naupasal lai chun an nau lutir po po chu intlan i tih. Chun nakie hun la hung tlung dinga khawm i naupain hi hi ieng am a na tia an dawn che chun a kuomah hieng hin hril i tih. Aigupta ram sala intângna hmuna inthawk chun Lalpa kut hrat chun a mi ṭhuoi suok ta a. Chun hieng hi a na, Pharaoh chun min suoktir naw ṭâl tum sienkhawm, Lalpa chun Aigupta rama nau lutir po po, mihriem le rante hmasa tak po po chu a sukhlum ta vawng a. Chuongchun sul hung keutu naupasal phawt chu Lalpa kuoma kan hlan a, ka naupasalhai nau lutir po po ruok chu an tlanin kan tlan a nih. Chun i mithai kâra inchikna ding le i kut chunga inchikna ding nîng a tih. Lalpa kut hrat chun Aigupta rama inthawkin a ṭhuoi suok ta si che a, tiin, a ta. Sum in ding le mei in ding. Chun hieng hi a na, Pharaoh chun mipuihai chu an suoktir phing chun, Pathienin an fena hin indona an va hmu pha mipui chu insir an ta, Aigupta rama chun kîr nawk rawi an tih, a ti leiin a lam chu hnai sienkhawm, Philistin mihai ram tieng chun Pathienin anni chu a ṭhuoi ta naw a. Nisienlakhawm Tuipui Sen tieng, thlalêr tienga lam inkuol zawng chun mipui chu Pathienin a ṭhuoi ta a. Chuongchun Israel thlahai chun a pâwl kimin Aigupta rama inthawk chun an suok ta a. Chun Mosie chun Joseph ruhai chu a chawi pei a, Israel thlahai chu Pathienin hung sir ngei ngei a ti cheu a. Chun in fena taphawta ka ru khawm sawm pei in tih tiin a lo tiem ta hrim a. Chun Sukkot-a inthawkin an fe suok ta a, thlalêr sir Ethama chun bûk an khuor ta a. Chun zâna le sûna khawm an fe theina dingin Lalpa chu sûna sûm ngirin an hmaa ṭhuoi dingin le zâna meichawkin anni var pe dingin an hmaa fe pei a. Sûna sûm ngir le zâna meichawk chu mipui hmaa inthawk chun an kieng ngai hrim hrim naw a. Exodus bung 14. Tuipui Sen kân thu. Chun Lalpa chun Mosie a biek a, a kuomah, Israel thlahai kuoma hril la, kîr nawk hai sienla, Pi-hahiroth phâk hma, Migdol le tuipui inkâr, tuipui kâwl, Baal-zephon khêla chun bûk khuor raw hai se. Chun Pharaoh chun thlalêrin anni a khâr khum a, ram palai lakah an intâng an tah, Israel thlahai chu tieng a ta. Chun Pharaoh lungril chu sukngar ka ta, anni chu hung hnawt zui a tih. Chun Pharaoh le a sipaihai chunga chun ropui takin um ka ta. Chuongchun Aigupta mihai chun Lalpa ka nih, mi hre tang an tih, tiin a ta. Chun chuong ang tak chun an thaw ta a. Chun mipui chu an tlan hmang ta ti Aigupta lal chu hrilin a um ta a. Chun Pharaoh le a siehlawhai lungrila chun mipui chungthu chu a lungkham ta a. Hi hi iengtizia thaw am ei na? Israel mihai chu ei rawng an bawlna inthawkin ei insuoktir el hi, an ti a. Chun a sakawr tawlailirhai chu a siem rel a, a mihai chu a ṭhuoi a. Aigupta rama sakawr tawlailir po po le sakawr tawlailir thlang ṭhiu 600 le anni chunga sipai hotuhai po po chu a ṭhuoi a. Chun Lalpa chun Aigupta ram lal Pharaoh lungril chu a sukngar a, Israel thlahai chu a hnawt zui ta a. Israel thlahai chu huoi taka suok an ni si a. Chun Aigupta mihai chun an hnunga an hnawt a, Pharaoh sakawr tawlailir le sakawr po po le a sakawr chung chuong mihai le a sipai ruol le chun, chuongchun Baal Zephon kawl Pi-hahiroth sir tuipui kawla an buk khuorna chu an hnawt phak ta a. Chun Pharaoh chu a hung hnai chun Israel thlahai chun an hang en a. Chun ngai ta, an hnunga chun Aigupta mihai chu an hung ṭhuop ṭhuop el a. Chuongchun nasa takin an ṭi a, Israel thlahai chun Lalpa chu an ko a. Chun Mosie kuomah, Aigupta rama thlanhai a um naw leiin thlalera thi dingin in mi hung ṭhuoi suok a ni maw? Aigupta rama inthawka mi ṭhuoi suok dingin iengtizia hieng anga mi thaw am i na? Aigupta rama khawm Aigupta mihai rawng ka bawl theina dingin mi tosan el rawh. Thlalera kan thi hmang nek chun Aigupta mihai rawng hi bawl inlang ka ta dingin a ṭha lem si a, tia i kuoma thu ka hril kha hi hi a ni ta awm ngei hi, an ta. Chun Mosie chun mipui kuomah, Ngir ṭawk unla, ṭi naw ro, Lalpa sandamna in ta dingin vawisuna thaw ding chu en ta u, vawisuna Aigupta mi in hmuhai hi kumkhuoa in hmu nawk ta naw ding a ni si a. Lalpa chun in ta dingin do a ta, nangni ruok chu in to ṭawk ding a nih, a ta. Chun Lalpa chun Mosie kuomah, Iengdinga i mi ko am a na? Israel thlahai kuoma hril la, hmatieng fe pei raw hai se. Chun i hmawl inlet la, i kut kha tuipui chunga inlet la, tuipui chu ṭhe rawh. Chuongchun Israel thlahai chu tuipui inkara chun hnuoi hula feng an tih. Chun ngai ta, Aigupta mihai lungril sukngar ka ta, an hnunga hung lut veng an tih. Chun Pharaoh le a sipai ruol po po le a sakawr tawlailir po po le a sakawr chung chuong mihai chunga ropui takin um ka tih. Chun Aigupta mihai chun Pharaoh le a sakawr tawlailir le a sakawr chung chuong mihai chunga ropui taka ka um hnung chun Lalpa ka nih ti hre tang an tih, a ta. Chun Lalpa vantirko Israelhai hmaa fe hlak chu an tawl a, an hnunga a fe ta a. Chun sum ngir chu an hmaa inthawkin an tawl a, an hnunga a ngir a, Israel mihai le Aigupta mihai riebuk inkara chun a hung ta a. Chuongchun sum le inthim sa mup chu a um ta a. Zana chun var sien khawm zan khuo chun anni hnaia chun anni chu a hung ta a. Chun Mosie chun tuipui chunga chun a kut a phar a. Chun Lalpa chun a sak thli hrat tak zan khawvara hrangin tuipui an luong kirtir a, tuipui chu a ram ṭawla a siem a, tuihai chu an inṭhe ta. Chun Israel thlahai chu tuipui inkara chun hnuoi hula an fe ta. Chun tuihai chu an changtieng le an vawitieng bang angin a um a. Chun Aigupta mihai chu an hnawt pei a, Pharaoh sakawrhai le sakawr tawlailir le a sakawr chung chuong mihai po po chu an hnunga chun tuipui inkara chun an lut ve ta a. Chun hieng hi a na, zingkar huna chun Lalpa chun Aigupta sipai ruol chu sum ngir le mei chawka chun an hung en a, Aigupta sipai ruol chu a sukbuoi ta a. Chun a sakawr tawlailir kehai chu a lak hmang pek a, chuongchun intak takin an khal ta a. Chuongchun Aigupta mihai chun Israelhai hmaa inthawk tlan el ei tiu, Lalpa chun an ta dingin Aigupta mihai chu a do pek a ni hi, an ta. Chun Lalpa chun Mosie kuoma, Tuipui chunga i kut phar la, Aigupta mihai le an sakawr tawlailir le an sakawr chung chuong mihai chun tui chu a hung luongna dingin, a ta. Chun Mosie chun tuipui chunga chun a kut chu a phar a, zingkar a hung ni chun tuipui chu a luong pangngaiin a luong a luong nawk ta a. Aigupta mihai chu an tlanse ta a, chun Lalpa chun Aigupta mihai chu tuipuia chun a pei thlak ta a. Chun tui chu a kir nawk a, sakawr tawlailir le sakawr chung chuong mihai le Pharaoh sipai ruol an hnunga hung hnawttuhai ngei chun an khum ta vawng a, pakhat khawm chu hlain an um ta naw a. Nisienlakhawm Israel thlahai chu tuipui kara chun hnuoi hula an fe a, tui chu an changtieng le vawitieng chun bang angin a um pek a. Chuongchun chu ni chun Lalpan Israel chu Aigupta mihai kuta inthawkin a sanhim ta a, vadung pang sir vela Aigupta mi thihai khawm chu Israelhai chun an hmu a. Exodus bung 15. Mosie hla. Chun Mosie le Israel thlahai chun Lalpa kuoma hi hla hi an sak a, hieng ang hin an ti a: Ropui taka a hne ta leiin Lalpa, Aigupta hla sak ka tih. Sakawr le a chunga chuong chu tuipuia a pei lut a. Lalpa chu ka hratna le ka hla a nih, ka sandamna khawm a hung ni tah. Hi hi ka Pathien a na, ama chu inpak ka tih. Ka thlatu Pathien a na, ama chu chawimawi ka tih. Lalpa chu indo mi a nih. Lalpa chu a hming a nih. Pharaoh sakawr tawlailirhai le sipai ruol chu tuipuia a pei lut ta a. A sipai hotu hawlawrhai chu tuipui sena an tlum zo ta. Limawng inthuk taka chun lung angin an tlum thla a. Tuipui inthukhai chu anni an khum a. Aw Lalpa, i kut changtieng chun thilthawtheinain a ropui a. Aw Lalpa, i kut changtieng chun hmelma chu i nuoi hawp a. I ṭhatna nasatnaa chun nangma dotu che chu i pei thlak a. I lungsenna chu i tir suok a, anni chu bupawl angin a kang hmang a. I thuok thli chun tuihai chu an inthuo a, tuilienhai chu vuom thurin a ngir ta a. Tuipui sungrila limawnghai chu sukkhalin an um ta a. Hmelma chun, "Hnawt ka ta, hnawt phak ka ta, tilakin sem ka tih. Ka chakna chu anni chunga sukre ning a ta, ka ngunhnam phawi ka ta, ka kutin anni sukbohmang ka tih," a ta. Nangin i thli chun i inmuttir a, tuipui chun anni an khum ta a, tui hratahai chun sun tlang angin an tlum hmang ta a. Aw Lalpa, pathienhai lai hin nanga ang tu am an um a? Thienghlimnaa, ropuina le inpaknahaia, ṭium le thilmak thaw hin nang ang tu am an um a? I kut changtieng chu i phar a, anni chu hnuoiin a lem zo ta a. Nangin i zangainain mipui intlanhai chu i ṭhuoi a, i umna hmun thienghlima chun hratnain anni chu i ṭhuoi a. Mipuihai chun hring an ta, inthin an ta, Philistin mihai umna hmun chu lungngainain a sip a. Chun Edom lalhai chu mak tieng an ta, Moab mi hrathai chun inthinin anni chu man a ta. Kanan ram hluotuhai po po chu intuihmang an tih, inlauna le ṭitnain anni vur a ta, i kut ṭhatna leiin anni chu lung ang elin to ṭawk ṭawk an tih. I mipuihai an fe khel chenin, aw Lalpa, i mipui inchawkhaiin an fe khel chenin, nangin anni chu hung la lut i ta, i ro tlanga phun i tih. Aw Lalpa, nangin i umna hmun dinga i siema chun, aw Lalpa, hmun thienghlim nangin i kuta i siema chun, Lalpa chun chatuonin rorel a tih, tiin. Pharaoh sakawrhai chu a sakawr tawlailir le sakawr chung chuong mihai le chun tuipuia an lut ta si a. Lalpa chun tuipui tuihai an chunga an luongtir nawk ta si a. Nisienlakhawm Israel thlahai chun tuipui inkara chun hnuoi hula an fe ta a. Chun zawlnei Miriam, Aron farnu chun khuongte a lak a. Chun nuhmei po po chun lam pumin khuongtehai le ama an zui a. Chun Miriam chun, "Ropui taka a hne ta leiin Lalpa kuoma chun hla sak ro. Sakawr le a chunga chuong chu tuipuia a pei thlak a," tiin a dawn a. Mara hmuna tui kha. Chun Mosie chun Israelhai chu tuipui sena inthawk chun a ṭhuoi pei a, Sur thlaler chu a hung tlung ta a. Chun thlalera ni thum an fe hnung chun tui an hmu ta naw a. Chun Mara hmuna tuihai chu an khak leiin an dawn thei naw a, chuleiin chu hmun chu Mara inbuk a ni ta. Chun mipui chu, "Ieng am dawn tang ei ta?" tiin Mosie chunga an chir a. Chun Lalpa chun a ko a, chun Lalpa chun thing an entir.